Perhatikan baik-baik, begini cara mengolah buah pir jadi jeli yang enak dan segar, dijamin pasti suka. Pertama, potong kecil-kecil buah pir. Masukkan air ke dalam teflon, tambahkan gula merah, dan masukkan bubuk jeli yang dibeli di warung. Aduk hingga merata, masukkan buah pir ke dalam teflon. Keluarkan dan tuang ke dalam wadah, tunggu sampai dingin dan potong dadu. Jeli pir yang enak dan segar siap dihidangkan.